Ӟечбуресь! Берло пумиськемын дырысен ортчиз арня. Озьы бере дыр вуиз выль адямиен, выль улон сюресэн тодматскыны. Туннэ куномы Юндаысь бесерман калыклэн выль утисез, шуом, озьы дыр. Но мон ватсасал на, туннэ куномы бесерман удмуртъёс пӧлысь тужгес шаплыез но талантоез, яке мон мукетъёсты тодыса ӧй на вутты. Ӵектӥсько ӵошен тодматскыны Надежда Сидороваен. Ӟечбуресь, Надежда. Ӟечбуресь. Бесерман калыклэн дано нылыз. Тӥ котьку но пусйиськоды бесерман луэмдэс, со, и мон валасько, со тӥ понна туж дуно. Озьы бен. Дуно, мон данъяськисько, малы ке шуоно, мынам атае но, тятае но, анае но бесерманъёс бере, кин мон луом на, бесерман сяна. Соин тем более ужасько бере, милям Центр бесермянской культуры Юнды, соин ик, потэ-а, уг-а, всё равно соин ужано. Бесерман со сюлэмедъя, мылкыдэдъя луоно. Не только вот тани мон, например, мон бесерман и всё. Та сюлмысь потыса кадь-а, мар-а. Ми ведь ичи, бесерманъёс ичи. И мон малпамея, со калык, кудӥз тодэ, что соос бесерманъёс шуыса, соос данъяськыса улыны должны. Мед ми сярысь тодозы, мед милеместы медам вунэтэ, милям пиналъёсмы медам вунэтэ асьсэлэсь чыжы-выжызэс, выжызэс именно, что соос бесерманъёс, анайзы, атайзы, абизы соослэн бесерманъёс вал шуыса. Данъяськон со пырак пичи дырысеныды вал, яке со куке вот али вордӥськиз, бугырскиз? Ну, каль, конечно, золгес-а, мар-а. Пичи дыръя ведь со ми улӥм по традициям бесермянского народа. Но со настолько вал, кызьы, вот озь кулэ, озь должен луыны, значит, озь кулэ. Тӥни Ильиндене тяка вандэ ке атае, со озь кулэ, ми ӧм юаллялэ, малы со озь, кызьы со озь, тӥни жук но пӧзьто ке, кулэ, корам шыд лэсьтыло вал, чыжы-выжыосты ӧтьыло вал, тӥни сизьыл Михайлов дене но мар но. Мынам, эшшо мынам анае-атае но. И со вал пичи дыръям, как бы со озь кулэ вал. Сэре тӥни каль мон куке эшшо татчы колледж культурае поступить карыку, соку мон бесерман крезь соку мади ни. Соку мон малпай, что со изюминка луоз. Бесерман крезь, со кылылымтэ, но кытын но тӥни озь ведь особо. И со прокатило, мар-а шуод, мар со шуса, мар тон кырӟад шуса юазы но. Бесерман крезь, шуко. Вот. Бесерман крезьёсты тоже улонын со вал. Со тӥ кылӥды, со вакыт со кырӟало вал ай сое. Бен. Каль шуисько, малы мон сое ӧй гожъялля. Мынам абие кыӵе со кырӟалля вал, вообще, куараез кыӵе вал. И как кутске ни ке, со крезьзэ, кылыз ведь отын ӧвӧл. Марен нёжъя, марен нёжъя шуса, тӥни озь тӥни пыр пичи дыръямы верай. Ой, опять абимы нёжъя ни шуса. А каль тӥни сое кылоно на вал но, ӧвӧл ни. Дышетыса, дышетыса, сое кырӟаны, ну, быгатод ик, но тани мынам коллега Ольга Першина шуиз, гожтӥз мыным куке соку кылбур, и отын со озь вераз. И чтобы крезь-напев сложить, хотя бы немножко надо жизнь прожить. Вот идеально верамын, потому что сюлмысь потэ ук со. Тон, со ведь натуральная импровизация, тон, то есть мотивез вань солэн, а кылъёсыз-то ӧвӧл, и со просто сюлмысь потыса сое кырӟаське. А набор куке тӥни пиналъёсты но, ну, пиналъёсты, естественно, ми каль тӥни озь дышетском на. Кытын ке аслам тӥни нылъёсме но. Кытын ке прямо слогъёссэ гожъясько, и тӥни слогъёсъя мед соос мелодизэ запомнить карозы хотя бы. Потому что соос каль пуштросэнызы, мар-а, кырӟаны уг валайтоно, уг валало, кызьы со озьы можно. Оскисько, бен, что мынам пиналъёсы тоже куке соку тӥни озьы ик пуштросэнызы, сюлмысь сое кырӟаны быгатозы шуыса. Кылзӥськем потэ. Крезь. Кырӟало кузь крезьсэ, Ангелина Петровна нимам. Со сыӵе праздничный, гостевой, но тоже вот мылкыдъя, если тани, например, мынам мылкыды ӟош, бен-а, со крезез мон ӟош кырӟаны быгатӥсько. Если мынам кыӵе ке, наоборот, сыӵе приподнятый настроение, мон сое одӥг напевез можно мукет сямен кырӟаны. Туннэ мынам настроение ӟеч, соин мылкыды ӟеч, соин ик кырӟало празднично, мар-а. Хотя не знаю. Годые бен вералом но, жильыр гинэ шуё меда вал. Эбен но шуё, мыгын но вал. Жильыр шуё меда вал но, годые бен вералом но, жильыр шуё меда гинэ вал. Эбен но шуё, мыгын но вал. Жильыр шуё меда вал но. Туж чебер. Тау. А тӥ Юндаын ик вордӥськемын-а? Бен, мон Юндаын вордӥськемын. Мон 34 ар отын улӥсько ни. Мынам мужике городысь, кстати. И Глазовозь со, и та Юндыен, куке со лыктылэ вал, ну, ужамезъя, одӥг пол, кык пол адӟиським, всё. Со вал первая, кызьы, любовь с первого взгляда, мар-а шуо. Вот, и куке встал юан, вопрос, кытын ми улом, мон шуисько, мон Юндаысьтым кошкисько. Коть макар. Я, бен, уд ке уд мун но, пе, татчы кылисько ни, шуи. Со ӟуч, но туннэ, шуэ, бен, кыӵе мон ӟуч на, мон бесерман ни. Тӥ бесерманъёс, нылъёсмы бесерманъёс, мон, пе, бесерман уг на лу. Юнда чылкак бесерман горд, яке со суро горд? Ну, табере-то суро ни. Но жыныез-то бесерманъёс отын. Тани мон пиналъёсын даже опрос ортчытӥ ке, жыныезлэсь тросгес соос шуо, соос бесерманъёс шуыса. А кин бесерманъёс шуисько, вот, со уже мынам уже ни. Со мед тодозы, мед калыклы соос валэктыны быгатозы, кинъёс соос бесерманъёс. Просто тон кин, даже тӥни озьы шуак юаськод, кин тон по национальности шуиськод ке, бесерман шуо. Ведь со мыным как бальзам на душу, значит, соос тодо, соос семьязы верасько сое, со вань соос шуыса. Хотя и тӥни озьы ӟуч, например, ӟуч мужик картэз или кышноез-а ӟуч но, всё равно бесерман шуо ке, со умой. А нош тӥ школаын дышетскыкуды? Школаын дышетскыку. Вот тани мон кылӥсько, шӧдӥсько, тӥ мукетгес вераськиськоды удмурт кыллэсь. Вот удмурт кыл-то кызьы сётӥське вал школаын? Но удмурт ми дышетӥмы вал, всё равно. Кытын ке ошибка лэсьтӥськом вал, ветлӥськом, вельтӥськом, гожтӥськом. Куке изложение но ке гожъяськом ке вал, сочинение. Учкисько кылэз, наськисько, утчасько кылэз, наллясько. Мар кыл та, Галина Геннадьевна шуо. Мар кыл та, Надя? Ма утчасько, ма удмурт кылын таӵе кыл ӧвӧл ук. Милям анайёсмы дышетскыку верало вал, что медам ми поттялэ бесерман кылмес шуыса. И соин ик ми, по идее, тани куке перепись населения вал, соку ведь вань бесерманъёсты удмурт каризы, удмурт гожтӥськыны косӥзы. Соку именно ми, наверняка, ыштӥм жынызэ кылъёсмес, кудӥз милям тани бесерманъёслэн вал. Малы быръемын вал культпросветучилище? Маин со герӟаськемын вал? Так, кырӟаса, школаысь анае утчаса ветлылэ ни вал но, 3:30 да 4 часэ да лыктӥсько гуртэ. Ау каро, ведь деревняын улӥськом, лачак пудо-живот вордылӥзы. Сое ваньзэ калтоно, анай-атай ужа, а Надя гуртын ӧвӧл, калык ужысь лыкто ни. А Надя гуртын ӧвӧл, мынэ, куаретса вае, а мон клубын. Яла клубын кырӟаса, ӝыт 4 часэ лыктӥсько, 6 часэ нош курисько ни, мынам кружоке мыноно. Уроктэ лэсьты шуса верало ни. Всё равно пегӟылӥсько вал. Шонер валасько, малпанэз ик ӧй вал, кытчы ке но мукет азе пыроды шуса. Ой, вот всё, всё, витетӥ классысен мон всё валай, что мынам отын улонэ, что мон мыно отчы, и мон отын ужало. Вот. Но азьло-то мон пританцевальный. Ой, господи, пыри. Классазы пыри, отын соло, марым, ноллё, Стась, всё. Ой, девочки, я чё-то, по-моему, не по адресу, шуисько. Встаём в первую позицию, шуиз педагог но. Ой, это, мар, кыӵе первая позиция. Ой, девочки, что-то я не по адресу. Шуи но, всё, потӥ, кошки. И мынӥсько, а татын класс ансамбля, ну, вообще, эшшо хор кырӟа. Вот татчы мыным. Васьки на приёмную комиссию, но всё, вы опоздали, уже приезжайте на будущий год. Тӥньысь ар вельтӥ со лань-талань, сэре бесерман крезьме кырӟай но. И пыри. Тӥ кин кадь сыӵе шаплы? Эй, ту, шаплы-а мон? Не знаю. Ну, мынам анае вообще-то Микаль Лиза бабушкаез сыӵе вал. Тоже со бригадирын ужаз, анай, папелэн мамаез бригадирын ужаз, дак со пе милемысты пе жугылыса пе возьылэ вал. Ну, кызьы, уд ке ужаськы, даже мурт пиняллёсты. Мар ке вик накосячим, ваньмызлы пе йӧтылэ вал. Ау, пе, тоже карлэ вал. Ой, кызьы папе шуылэ вал, ой, пал деревняын Микаль Лиза кеське ке, мукет палаз кыло ни. Со кадь. Ну, бен, со кадь. Бен, мон. Милям матриархат коркан. Мон картме юн яратӥсько, конечно, но со мыно золгес. Бен. Но тӥледыз яраттэк уг луы дыр. Но всякоез вань, мон по жизни вообще так-то правдоруб. Соин тросэз сыӵе калыкез уг ярато мон, малпасько. Для всех идеально ведь уд лу. Кинлы ке уг яра, кинлы ке яра. Соин ик. Даже не переживаю по этому поводу. «Азвесь крезь» ансамблен тӥ улӟытӥськоды крезьёсты? Бен. Но мон тодӥсько, тӥляд ведь вань аудиозаписьёсты но. Бен. Крезен. Вот, слава богу, Инмарлы тау и Ангелина Петровналы тау, что со соку соосты записать тӥз. Если бы соос ӧй луысал тӥни туннэ, тӥни со записьёс. Всё. Соос и так-то 12 штука гожтэмын. Соос пӧлысь тӥни вить ар куспын ми витьсэ дыр дышетӥм. Юн интересно, кстати. Куке мон соосты тӥни нотаессэ всё переписать кари, каждый, ведь невозможно. То одӥг бабуш со кырӟа-кырӟа, вылӥен кырӟа, тьф, улӥе кошке. И партиязэ вообще невозможно уловить так, по идее. И Ангелина Петровнаен мон шуисько, кызьы дышетоно, уг валаськы, кызьы дышетоно. И Ангелина Петровна шуэ: «Надя, тон шонер уд ужаськы. Пуксе но кырӟалэ. Вот татын нокыӵе нота кулэ ӧвӧл». Всё, и мон соку вала, и асме но, ачим но, тӥни татысь мед потоз. Мон со крезьёсты оло 100 пол кылски, кызьы со, вот малы озьы. Всё, и собере ачим куке валай, всё, мон соосты, вот как раз крезьёсты мон соосты уг исаськы. Вот кызьы соос кырӟало, озьы ик соос мед ик кырӟалозы. Кыӵе соослы потэ кырӟаны, улӥын-а, вылӥын-а, озьы ик мед кырӟалозы. Но соос крезьёсты кырӟам адямиос, яке соос крезьёсты кырӟаны дышетскем адямиос? Ну, жынъез дышетско каль. Каль дышетско, жынъёс кӧлылэмын аслаз абиосызлэсь, кӧлэмын кытын ке соослэн татын подсознаниезы, со вань. Тӥ сыӵе синмаськыса вераськоды асьтэ калыкты сярысь? Бен, мон синмаськисько соос, бен, синмаськисько, данъяськисько. Мон всегда добавляю, мон бесерман анайя но, атайя но, чтоб вообще вопросов не было. Вот настолько мыным со за гордость вообще прям душу разрывает. На самом деле, вот оло мар. Даже вот, а какая причина в этом, ну, вроде, что, ну, бесерман, бесерман, бен, а мар сыӵе, что такого? Вот, а мыным со прямо, мыным сюлэм мар, этот, кызьы, этот, бугырске, верасько, анайя но, атайя но. Потому что тани тӥляд туж чебер йылолды вань. Куке нылаш бызён азяз нылдырыныз люкиське, мунчоын солэсь йырсизэ пуно. И кубое тыро уксё. Вот кӧня уксё люкаськиз, со мында ик шудо аръёсыз луоз солэн кузпалыныз ӵош. А вот Надежда Сидорова куке бызиз, со кыӵе сям-йылолъёсъя бызиз? Мон бызи по-русски. Ӟучъя. Потому что картэм мынам вал ӟуч. И солэн анаез удмуртъёсты уг яратыл вал. И мынам даже, ну, кызьы кема дыр ӵоже ми соин ӧм но шедьтылэ общего языка. Ну, собере всё нормализовалось, всё, кырӟай но, марай но нимал, мон соин вал. А так-то бен. Ну, берыктысал ке мон каль 10 арме берлань, 11-а ортчиз ни, мон, конечно, али тазь бызьысал ни. По всем традициям бесермянского народа. Тӥляд соос куинь. Сётоды-а бесермян сям-йылолъёсъя? Бен, адӟом, картъёссы кыӵе луозы. Уг тодӥськы. Ну, тӥляд сыӵе сямды боевой, мыным потэ, вот ваньзэ сётоды бесермян сям-йылолъя. Ну, может быть. Ну ведь, например, ныл куран, ныл бырӟытон ӝытэз можно ведь карттэк но ортчытыны. Да, мон сое думаю, что озьы ик каром. Али кыӵе сям-йылолъёс сярысь вераны луэ, соос уло на шуыса, али но уло на шуыса? Адямиез ватон прям и куать арняез солэн. Вот это, мыным потэ, самое стопроцентное, вот ещё что оно улэ на со. Туннэ нуналысен, туннэ нуналозь, вернее, особенно куать арняез, кытын кузьмаськон со мынэ и всё прочее. Вот. Куашня поттон, со тоже туннэ нуналозь улэ на. Собере Иллендене, например, тань, ну, виро лэзён соос. Ведь ми тани такое смешение религий милям, что ми тань языческий вера но милям виро лэзиськом, бен-а. Причём как православие, если ке, ми мынӥськом черке венчаться кариськыны, тани хотя бесерманъёс вроде, да, и язычество пресекает православие. А кулоно, ну, кулэ ке адями, соку вообще муллаез ми быгатӥськом ӧтьыны, чтоб отпевать мед сое кароз шуыса. И кытын ке, вот Юкаменскын точно, по-моему, кытын ке муллаез ӧтё на, каль но. Сыӵе тунсыко ӧй-а, но сыӵе вань сураськемын. Вот, бен, на самом деле сураськемын. Милям вань куяськон. Со тоже али но, каль но улэ милям селоямы, деревнямы. И мон ачим куке соку тоже пришлось. Туж юн бӧрдэ вал пинялэ, уен берчко, уен бер жома ни вал, тазь куазь пеймытме ни вал. И зоре. И мон куинь толэзь вал пиняллы шеди, ну, ми лыктӥськом гуртэ, и поворот, отын перекрестие трёх дорог. Отысен, ну, ортчоно вал гуртозь. Всё, ми пырим. И только ми гуртэ пырим, со пинял бӧрдэмысь уг дугды. Часа кӧня ортчиз ни, ма кароно, уг ни валаськы вообще, уг но узь, уг но си номре но. Басьтӥ кенёр. Анайлэсь тоже куке соку просто адӟылэме вань. Кенёр басьтӥ, мынӥ тӥни отчы, тӥни со перекрёстоке. Мар ке со верай, потому что со монэ сьӧраз нуллэ вал тоже, куке куяськон ке, мар ке карылэ вал. И паллян пельпум сьӧртӥ куштӥ, мелэ сие, юэ, оло кинлы вӧлдэ верай но, до того оскыса, гуртэ лыктӥсько, мынам пинялэ узе. Это со ведь... Пусть со будет случайно на тот момент, но мон солы соку оски. И со реально ужа, потому что тӥни пиня, ну, кытын ке тӥни мар ке шедьто ке висён, особенно кожныйёс, тӥни тани оло мар пото всякий высыпаниос, маръёс, либо пыдыз бералсь, ну, мар ке пыдыныз луылэ, там, лёгиськид дыр, маме шуылэ вал но, лёгиськид дыр кытчы ке, тӥни мынӥсько, куясько, всё, мар ке понылэ, мынэ, куштӥське, всё ведь ортчылэ ведь вал. Озьы бере, вань ук солэн кужмыз, вань, вань, высоколъёслэн со, яке со оскон-а? Яке оскыны кулэ солы, соку кужмыз но луоз. Оскыны кулэ. Мне кажется, оскыны кулэ. Сотэк уз лу номыр но. Эд ке оскы, кызьы со ужалоз. Мон тодӥсько, тӥ бесермян кылъёсты гожъяса потӥськоды. Гожъяськоды соосты, люкаськоды соосты. Кӧня кыл люкаськиз ни? Вот тодӥськод-а мар, мынам тӥни гожъя сестрае, и гожъясько мон. И если мон верай ке, милям идёт соревновательный процесс. Кин тросгес. Вообще. Уг яра вераны. Бен. Пока со в процессе, мынам тае не, вераськеме уг поты. Может, номыр но уз но пӧрмы. Да со, ну, 10-лэсь тросгес. Со уже хорошо. 10-лэсь тросгес со в одном компактном населении, по идее, со ичи ӧвӧл ни. Мыным потэ, бесермян кылъёс тросгес. Ну, естественно, соос тросгес. Тросгес, тросгес. Кудзэ просто вунэтӥсько гожтыны. Или кытчы ке листоке гожтӥсько, листокме ыштӥсько, и соин ик сыре кӧня ке улыса нош кылӥсько ке, со гожтӥсько ни. Мон на самом деле уг лыдъя, ӧй но лыдъя ук, но тодӥсько, кӧня гожтэмын ни. Но соос вань. Бен. И со, это, великий козырь со мынам, потому что куке опять-таки идёт, мынэ спор между тем, что тӥляд кылдыны ӧвӧл. Мон как поттӥсько, как перечислять, тодӥськоды-а сыӵе кылъёсты? Уг. А тӥ тодӥськоды-а? Уг. А ми тодӥськом. Калык мед кылоз, мед тодоз, бесерманъёс вань, ми эшшо вань тунсыко калык. Туж бадӟым тау лыктэмды понна, сыӵе кыдёкысь, сыӵе тунсыко вераськон понна туж бадӟым тау. Тау ӧтемды понна. Туннэ куное вал шаплы дӥсьтӥсь, ассэ дунъяны быгатӥсь но синмаськымон нылмурт Надежда Сидорова. Нош выль куноен тодмато ог дышем сямен арня ортчыса. Ӟеч луэ.